Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Voilà, comme d'habitude, akken i wen-nniɣ déjà, les brocantes. Les brocantes, ya, llant leḥwayeǧ vraiment pour 1 euro. Ad tferḥeḍ. Uɣeɣ-d nekkini tura. Uɣeɣ-d une caméra. Pour 5 euros. Voilà, 5 euros, d tajdidt. JVC. C'est des anciennes caméras avec cassette. Voilà. S tigi xeddment timeɣriwin di tmurt. Yiwen lweqt akkenni. Meɛna uɣeɣ-tt-id parce que teɛǧeb-iyi. Pour 5 euros. Ha-t-an umi qqaren la brocante. Kan aɣ-d-nceggeɛ ar tmurt. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen dihin. Nezmer ad ten-id-naɣ dagi, ad nceggeɛ. Xaṭer dagi llant leḥwayeǧ vraiment ttḥadaren. Taɣeḍ lḥaǧa yesɛa beɛḍ lḥaǧa 6 snin, 7 snin. Ma ad tt-id-yawi la brocante d tajdidt. Maman, la boîte verte, elle est encore là. La boîte verte. Voilà. Han, c'est des familles akk i yeznuzun. Donc, merci pour les pots. Elle est contente, hein. Merci. À vous aussi. Donc, en plus, lɣaci ttfaɣen, ttemwalin. Llan wid yesɛan akka arraw-nsen meqqrit tura, ǧǧan-d lqecc, axaṭer dagi ttḥadaren mliḥ, mliḥ, mliḥ. Takeṛṛust n 99, n 98, ad twaliḍ d tajdidt. En plus, llan wigad iḥemmlen akk leḥwayeǧ-agi tiqdimin, souvenir, sɛant la valeur. Lbaṣanin-agi n waman n zik, zik irkelli. C'est vraiment formidable de voir ça. Voilà. Daɣen s lqecc. Lqecc akk tlawin, lqecc n yergazen. Ala d ixxamen akk iṛumyen ay atmaten. Dɣa nif-iten lebni i tmurt tineggura-agi. Mazal-iten i lebni-nni aqdim. Mais je te dis, je vais arrêter ça parce que Nekkni, on a changé quand même par rapport à, nbeddel aṭas, aṭas par rapport ar zik. Nutni atan la d axxam, mais swinat, saḥel yiwen i yesqef. Voilà. Axxam-nni qdim n zik merra. Zedɣen-ten yerna ferḥen. Sont satisfaits. Ahan timɣarin, tilawin i yeznuzun. Ana iɛerbuben. Si ar da twaliḍ yiwet yir ssekka. Plus xeddmen-asen imbibat. Tadakk ula di tilawin, ulac lḥiǧab, ulac nniqab, ulac aqendur, ulac aččamar, muqel akka zeddigit akk. D imelḥanen akk, a ddin yemma ddunit. Anda ɣ-tessawḍem ay iɛerbuben a Leqbayel. Les KDS iṭeḥḥanen iqeblen ad tɛicem tamɛict n ddel. Wala ttɛicem akka ttɛicin leǧnas nniḍen. Twehhimeɣ amek Amek i tqebblem akk tigi? Alors que tura llan les moyens, tettwalim amek ttɛicin lɣaci. Acu s-d-tekkseḍ i temɛict am tagi? Muqel ay aytmaten. Gar tlawin irkelli. Tilawin akk des jeunes filles, tout ça. Yella leqder, yella kullec. Ta tess lqahwa, ta tess kuka, ta tess lbira. Ad ttḥewwisen akk. Ferḥen akk. Voilà. Tout le monde est satisfait, tout le monde est content. Akka, lha ken-awiɣ ad tḥewwisem akka de temps en temps. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, han ilaq ad nbeddlet, ilaq ad nuɣal d nekkni, ur nettili ara d nutni. Xaṭer ma yella nuɣal d nutni, ad nekkes iman-nneɣ, ad nemḥu laṣel-nneɣ, ad nemḥu iman-nneɣ s ifassen-nneɣ. Acu s-d-tekkseḍ attan? C'est un petit village. Qqaren-as, aql-i di Coincy. Voilà. Lɣellat. Ixxamen-nsen ḥemmlen akk le jardin. Ḥemmlen akk ayen yeǧǧuǧgen. Akka, tanemmirt-nwen ḥaṣun. Ttḥadaret iman-nwen. Ur nettɛeṭṭil ara nuɣal deg ineggura. Ur nettɛeṭṭil ara. 15 euros celui-là. Ad aɣ-mḥun, atan déjà tamaziɣt di lakul. Seg wass-a waqila dayen. Espérons kan wigi ixeddmen akk akka ad awin ddeɛwessu tameqqraḥant. Parce que nekkni nebɣa ad nili akka am wigi, libre et indépendant. Kul yiwen s leqder-is, nutni bɣan ad ɣ-rren d iɛerbuben. Donc, mi qqaren ay aqbayli, ad nbla nekwa. Eh oui, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.